Diolch i chi, mae'n reswm mawr i ni I bod ar y maes I gyhoeddi arian oddi wrth y Llywodraeth ar gyfer rhaglen addysg I ddathlu canmlwyddiant Dylan Thomas. It's a great pleasure to see Dylan's granddaughter Hannah Ellis here today. Dywedodd Dylan Thomas, "My education was the liberty I had to read indiscriminately and all the time with my eyes hanging out." Well, what better way to mark the centenary of one of Wales's greatest literary figures and education programme that not only encourages a new generation to read his work and develop an interest in literature in general, but also inspires today's young people to write and create their own. Pwrpas rhaglen addysg yw agor llygaid plant a phobl ifanc I waith Dylan Thomas, agor eu llygaid I ryfeddu ar y byd a'i bethau fel y gwnaeth e. Elfen bwysig o'r rhaglen hon yw cefnogi athrawon I fod yn hyderus wrth gyflwyno gwaith Dylan Thomas, fel bod ei waith yn hygyrch I ddisgyblion. Dydyn ni yma yng Nghymru ddim yn ymfalchio digon yn ein awduron ni ein hunain. Dydyn ni ddim yn aml yn dathlu bod gennym ni lenorion a berdd o fri. A dyna fydd nod Dylanwad. Bydd rhywbeth yn y rhaglen I bawb ar gyfer pob oedran o 7 I 5 ar 20 trwy gyfrwng y Saesneg a'r Gymraeg. Bydd y gweithgareddau'n dechrau yn hymor yr hydref, a bydden nhw'n help I ddatblygu sgiliau llenyddol a chreadigol, ac wrth gwrs yn helpu I ddatblygu sgiliau llythrennydd. Fel y gwyddoch, dwi wedi datgan bod gwella safonau llythrenedd yn flaenoriaeth o bwys I mi. Mae llythrenedd yn sgil hanfodol ar gyfer bywyd ac mae'n hynod bwysig yn bod yn datblygu ac yn mireinio'r sgil hon. Dyna am y cyhoeddwyd y rhaglen llythrennedd genedlaethol llynedd. Elfen bwysig o'r rhaglen hon ydy'r fframwaith llythrennedd. Mae hon yn nodi'n fanwl pa ddealliannau blynyddol a ddisgwylir ar gyfer pob dysgwr rhwng 5 a 10 a 10 oed. Y nod y fframwaith yw sicrhau fod plant Cymru yn gallu datblygu sgiliau llythrennydd a rhifedd ardderchog yn ystod eu cyfnod yn yr ysgol. Wrth gwrs, os cewch i'ch ysbrydoli I ddarllen ac ysgrifennu, mae hi gymaint yn haws I ddatblygu sgiliau llythrennydd ardderchog. A dyna pam y byddwn yn trefnu y gweithdai ysgrifennu greadigol newydd, 2,000 ohonyn nhw, yn seiliedig ar waith Dylan Thomas. Bydd yna griw o awduron blaengar yn eu harwain a byddwn nhw'n cael eu trefnu ar hyd a lled Cymru mewn ysgolion cynradd ac uwchradd. Elfen arall o'r rhaglen fydd cystadleuaeth ysgrifennu Dylan Thomas I bobl ifanc. Bydd rhywbeth yn y rhaglen I bawb. Nid rhaglen fydd hon gyfer plant abl a thalentog yn unig. Mae cael bwlch academaidd yn flaenoriaeth arall bwysig I ni. Dyn ni'n gwybod fod cymryd rhan mewn gweithgareddau celfyddydol yn ffordd bwerus iawn o gael plant I ddysgu. Mae'n cael effaith sylweddol ar plant o gefndiroedd difreintiedig sy'n colli mas ar brofiadau celfyddydol a tufas i'r ysgol. Bydd rhaglen Dylanwad yn targedu'r pobl ifanc yma hefyd. Pobl ifanc na fyddai rhan amlaf yn cael profiadau celfyddydol. Pobl ifanc na fyddai o bosibl yn troi at waith Dylan Thomas heb gael eu harwain I wneud hynny. Mae'n bwysig iawn I bawb cael cyfleoedd cyfartal. Dwi'n falch gweld hefyd fod gan Lenyddiaeth Cymru gynlluniau I gyflwyno gwaith Dylan Thomas I genhedlaeth newydd trwy ddulliau digidol arloesol. Fel y gwyddoch, mae Llywodraeth Cymru yn gweithio'n ddiflino I hybu datblygiadau digidol gan gefnogi athrawon I wneud y defnydd gorau o'r cyfryngau newydd hyn yn ei gwersi. Am y tro gyntaf eleni, bydd Llywodraeth Cymru'n codi proffil dysgu digidol yn Cymru trwy gynnig gwobrau dysgu digidol cenedlaethol.
Dyn ni eisoes wedi lansio hwb platform dysgu digidol newydd, y cam mawr gyntaf yn y strategaeth dysgu digidol ehangach. Bydd hwb yn caniatáu i athrawon rannu a chael mynediad i amrywiaeth o ddyfeisiau ac adnoddau digidol. Yn ogystal a bydd soddi dros 240,000 o bunnoedd ar raglen Dylanwad, dyn ni hefyd ar fi'n comisiynu adnoddau digidol dwyieithog ar Dylan Thomas a byddwn nhw yn cael eu gosod ar hwb. Bydd ap gyfroes yn cael ei ddatblygu, fydd ar gael yn rhad ac am ddim. Bydd myfyrwyr addysg uwch yn elwa hefyd ar Dylanwad. Dwi'n falch cael cyhoeddi y bydd cyffres o ddarlithoedd rhyngweithiol yn cael eu comisiynu fydd yn teithio i brifysgolion ledled Cymru. Bydd y raglen yn elwa o arbenigedd canolfan ymchwil i len ac iaith Saesneg Cymru, Prifysgol Abertawe a phartneriaid eraill. Gyda chymaint o weithgareddau amrywiol a chyfroes wedi cyllunio ar gyfer y flwyddyn nesaf, dwi'n hyderus a bydd rhaglen addysg Dylan Thomas yn llwyddiant mawr. Dylan described how he fell in love with words when he was a child. This education programme, we hope, will encourage the young people of Wales to fall in love with his words and respond creatively to his work. Diolch am gwrando.